Кросс-кантри ӑмӑртӑвӗнче кам вӑйлӑрах та хӑвӑртрах пулнине Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче палӑртрӗҫ. Ку чупӑвӑн йывӑрлӑхӗсемпе тата савӑнӑҫӗпе пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Малти вырӑнсене ҫӗнсе илессишӗн старта нумаййӑн тӑчӗҫ. Кунта ҫамрӑкки те, аслӑраххи те, темиҫе хут старта тӑни те, пӗрремӗш хут чупӑва хутшӑнаканни те пур. Ирина Калентьевӑпа Ольга Терентьевӑн ячӗсене республикӑра ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче те пӗлеҫҫӗ. Вӗсем ҫинче пысӑк шанӑҫ. Тӑватӑ ҫухрӑм ҫурӑллӑ ҫырма-ҫатраллӑ ултӑ ҫаврӑма парӑнтарнӑ чухне темӗн те сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та старта тӑракансем пурте пӑлханчӗҫ. Велосипедҫӑсене хавхалантарма килнисем те пӗр вырӑнта тӑраймаҫҫӗ. Ольга Терентьева мӗнле ӑмӑртнине пӑхма амӑшӗ Патӑрьел районӗнчен Нӑрваш Шӑхалӗнчен килнӗ. Пирӗн ялта велосипед секци пур, нумайӑн заниматься тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑнта кайрӗ те ӗнтӗ. Эп ярасшӑн мар. Бесплат вӗрентме кӗртеҫ тет, вышшине тет, каям-ха тет. Вот ҫавӑн пек пуҫланчӗ ӗнтӗ вара пирӗн спорт. Унтан все время результатсем кӑтартса пычӗ. Ну, результат тума пулсан малалла ун пек ҫӳреместчӗ пулин те. Вот ҫапла спортсменка пулса кайрӗ ӗнтӗ. Василий Ильин та хӗрне хавхалантарма килнӗ. Каренчев молодец вӑл, тоже пирӗн Нарваш Шӑхальтен был, можем более таппӑрнӑн. Черенцев Оля, тоже унта халь иккӗмӗш брат вӑл чупса. Хамӑн крещенӗшӗн те хӗршӗн, хамӑн родной хӗрӗн те ман. Вӑл ҫавшӑн более тавӑс. Кристина малта пыракансенчен аяккарах юлнӑ, улттӑмӗш ҫеҫ. Анчах та ашшӗшӗн ҫакӑ та пысӑк ҫитӗнӳ. Тӗнче шайӗнче ӑмӑртакансемпе юнашар тӑрса ярӑнни те тем пек паха. Кристина 19 ҫулта ҫеҫ-ха, апла пулсан унӑн веҫех малалла. Спортсменсен ашшӗ-амӑшӗпе калаҫнӑ хушӑра пӗрремӗш велосипедҫӑ финиша ҫитрӗ. Вӑл Ирина Калентьева. Хамӑн чӑваш ҫӗр ҫинче ҫак Раҫҫей чемпионатне тепре ҫӗнтерсе илнӗшӗн эпӗ питӗ пысӑк савӑнатӑп. Ман аннесем те кунта килнӗ, аппасем пӗтӗмпе, ман шӑллӑм килнӗ кунта. И пӗтӗмпе кам Шупашкарта мана пӗлет, ҫак трасса ҫинче маншӑн балет тунӑшӑн, конечно, тавтапуҫ пурне те. Ҫавӑнпа питӗ-питӗ савӑнатӑп. Иринӑран 52 ҫеккунт кая юлнӑ Ольга Терентьева иккӗмӗш пулнине палӑртрӗҫ тӳресем. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш вырӑншӑн вара хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Ӳкнӗ пулсан та Вера Медведева виҫҫӗмӗш вырӑна алран вӗҫертмерӗ. Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Вера Мускав облаҫӗшӗн ӑмӑртрӗ. Раҫҫей чемпионатӗнче малти виҫӗ вырӑна никама та паман Чӑваш Ен пикисем пӗр-пӗрне шампань эрехӗпе сирпӗтнине пурте савӑнса пӑхса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.